Batang berita malam tu. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi enggau PM meri basa kepenudi ngagai niang Datuk Mutang. Pemidang niang Datuk Mutang pengelenyau besai ngagai komuniti Dayak. Ngadu baru sitak baru di Sarawak engka dikerandau taun tu. Bintulu udah besikap ngatur tiga pekit Sukma ke 21 Sarawak. Sarawak patut ngena manah peluang nyadi tuai rumah. Festival Main Asal Dayak Kapit 2024 datai baru, mantai bemacham aktiviti main asal Iban. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita malam tu dipun enggau Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar datai meri basa ke penudi ngagai niang Senator Dato Mutang Tagal di Nirvana Centre ditu kena Hari Enam. Penatai iya enggau bini, Toh Puan Fauziah Mohd Sanusi, urung pukul 11.30 minit pagi udah disambut bini niang, Datin Ho Mei Ling sereta bala anak niang. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi ngelimpangka awak urung 30 minit lalu ngerandau sida niang sebilik. Seraya Menteri Besai, Dato Seri Anwar Ibrahim begulai enggau bala iya mega datai meri basa ke penudi ngagai niang Yang di-Pertua Dewan Negara nya urung pukul 12 ngalih hari. Opis Yang di-Pertua Dewan Negara ba sebengkah penerang kena Hari Lima ngenukuka Senator Datuk Mutang madam ke seput pukul 11.46 minit pagi di Palan Tungkul Atau Menua IJN Kuala Lumpur. Sebedau tu, niang udah diperubat di IJN lebuh datai di Malaysia kena 6 Mei nyin tadi pengudah nemuai gawa ngari ke menua di Azerbaijan. Opis Yang di-Pertua Dewan Negara mega madah ke pengawa meri basa ke penudi diatur di Nirvana Centre Kuala Lumpur belabuh ari pukul 10 pagi nyentuk 2 lemai kena Hari Enam. Kena Hari Minggu, pengawa meri basa ke penudi deka diatur di BEM Airport Rodgers, Miri urung pukul 10 pagi. Seraya kena Hari Satu, pengawa sembiang deka diatur di BEM Canada Hill Church, Miri, berengkah ari pukul 9 pagi datai ke tembu lalu pengawa nanam niang di Tanah Pendam SIB Lambir, Miri kena Hari Satu. Ungkup rikod Senator Dato Muntang ada kena 5 Oktober 1954 udah dipilih nyadi Yang di-Pertua Dewan Negara yang ke-20 lalu udah angkat sumpah di Dewan Negara kena 19 Februari 2024. Pengawa nyirik ke iya nya lalu ngasuh Senator Dato Muntang ke asal ari Lawas nurai sejarah kediri nyadi tuai keterubah ari etnik Lembawang diciri nyadi Yang di-Pertuan Dewan Negara. Pemidang Yang di-Pertua Dewan Negara niang Dato Muntang Tagal diasai pengelenyau besai ngagai Sarawak ke chukup siru ke rayat kelebih agi ngagai komuniti Dayak ari etnik Lembawang. Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Doktor Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah niang Dato Muntang Tagal nang siku tuai ke lurus ati ngagai semua komuniti kelebih agi di Sarawak serta Malaysia mega. But he was a good leader. He was very fair to all communities and being the first Dayak of Lun Bawang ethnic group as a president of the Senate, is the confidence of the whole society in Malaysia in him to be the president. We lost a great leader and a very fair leader. PBB also lost a great friend. Iya madah munyinya dengan sebengkah penerang berita pengudah ngetuai ke Aum Kunsil Tuai Supreme Gabungan Parti Sarawak GPS ke diatur di Induk Opis Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ditu kena Hari Enam. Kok Datuk Patinggi Abang Zohari, niang Datuk Muntang udah diberi 1 minute silent kelai basa sebedau ngepun ke awamnya. Ngenang pengawak milih niang Datuk Muntang jadi yang di-Pertua Dewan Negara, Chairman GPS tu madah ke niang Datuk Muntang tekenyit engau pengawak milihnya. Actually, when we proposed him to be the Senate President to Anwar, he himself was quite surprised. He didn't expect it. "Manakah Bang Joe?" "Yes," I said. Yeah, long absent. Huh? Yeah. He was a member of parliament for two terms. But he took the appointment graciously, and in spite of the fact that he only served two terms, but his commitment is still there, helping us, PBB, helping later on GPS. Pengawa ngadu baru dikena ngaga sitak baru di Sarawak. Engka deka dikerandau begulai ngau raban Komiti Besai Pengawa Bepilih SPR taun tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka mantai ke motion sekedak sadang penemu ngagai raban SPR pasal perkaranya. Kemungkinan tahun ini ada revision on our state constituency dan ini kita akan memberi pandangan kita kepada pihak SPR perkara-perkara yang harus diambil kira di dalam kita menentukan konstitusi-konstitusi yang baru yang akan diwujudkan oleh pihak SPR. Ia berlaku bunyinya dengan sebengkah aum pemberita pengudah ngetuai ke aum Kunsil Tuai Supreme GPS di Indu Opis Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB di Tuk Kena Arenam. Datuk Patinggi Abang Zohari ke mega Chairman GPS madah, pengawal nubuah ke sitaknya megak dekat berunding ke sekedak parameter. And we have some basic parameter. One is the constituency must be of mixed constituent, meaning all the races are there. And number two, that there must be balanced representation between the urban and rural. Tajak pihak ia apin madah ke berapa sitak baru kedekat ditumbuh lalu ngelempai ngagai raban SPR nentu kenya berpelasar ke Perambuk engau pematut kedekat di bantai Perintah Sarawak. Sama datai tiga sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, engau Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit engau Pengelantang Komuniti Dato' Seri Fatimah Abdullah, Menteri Kerja Raya Dato' Seri Alexander Nanta Linggi, Bala Sapit Menteri Sarawak, Bala Kaban Kunsil Negeri serta temuai di Pasar Kebukai. Pengawal nyedia ke diri nyadi Siti Ari Bagi Menua ngatur Pekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak di Bintulu. Dia tu udah datai bak rekat ke penudi. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation ke nyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024 Dato' Hii Chang Kee madah. Bagi menuanya dekatnya di Kelang ngagai tiga pekit ianya main bol, sepak takraw ngau muaythai. Dan persiapan kini memang pada peringkat akhir lah sebab ini memang venue-venue yang sedia ada. Kalau venue yang sedia ada, kita hanya akan membuat sedikit penambahan baik, ya, upgrading sikit, repair sikit dan juga dari segi perkakasan yang diperlukan untuk upacara kan, untuk pra games dan juga untuk penyampaian hadiah. Jadi setakat itulah perkakasan yang diperlukan kita akan upgrade. Dan juga dari segi telekomunikasi itu pun penting juga kan untuk broadcast, untuk media, untuk video, untuk TV dan sebagainya. Ia biar kemunyinya pengudah pengawal jadi ke Pelandak Baton Sukma engau para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Dewan Suarah Bintulu kena Aredam. Pengawalnya udah diperjadikan Menteri Industri Pemakai, Komuniti Ngau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom. Berebak ngonya, Datuk Hii nerang ke Bala Sidak bekerjasama dengan Residen bagi Menua Bintulu, Nyurak Keti, Kemegat Chairman Komuniti Pengatur Sukma ke-21 bagi Menua Bintulu, netu ke pengawak nyedia ke diri lancar. Kok ya tuk nyengkau nisiah ngabas merambu engau nyedia ke semua utai diguna untuk pekitnya. Ia megak merangsang semua raban bekerjasama nentu ke Sukma sekali tu di atau ngemujur. Sarawak patut ngena manah peluang nyadi tuai rumah ngatur Lumba Malaysia Sukma ke-21 ngambi ngerebut baru gela champion pekit nya pengudah ke penudi bulih champion 30 taun ke udah. Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, Sarawak kala nyadi champion pekit 2 taun sekali nya ba taun 1994 lalu diatu peluang nya datai baru ngambi nyadi nyata. 30 tahun yang lepas kita menjadi juara sukan diadakan di Sarawak 1994. Sekarang sudah tiba masanya kita mengambil kembali kejuaraan ini. Inilah peluang kita supaya kita dapat mengambil kembali kejuaraan Sukma ini. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa bejadi ke Pelandak Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Dewan Suarah Bintulu kena Hari Enam. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Kemena madah, Perintah Sarawak setuju nyadi tuai rumah ngatur pekit nya ukai semina udah nyedia aja tang mega ketegal semangat taluk ke lumba enggau main, semangat kerejasama, bemain enggau penyerakup. Mengikut kata Yang Amat Berhormat Premier, tempoh hari kita melakukan we launch Sukan Sukma dan atlet kita di Kuching 2 hari yang lepas. Kesediaan kita menjadi tuan rumah adalah kerana cinta kita kepada sukan. Tapi di sebalik cinta dalam sukan ini, kita mahu bahawa semangat kerjasama, semangat sepasukan, one team, dan semangat perpaduan akan automatically disemarakkan dalam kesukanan. Ngenang perkara bukai, ia meri penyinu ngagai orang sebilik enggau niang Yang di-Pertua Dewan Negara, Senator Datuk Mutang Tagal ke udah midang kena Hari Lima. Ucapan takziah dan juga kepada keluarga mendiang Datuk Mutang Tagal yang di-Pertua Dewan Negara Malaysia yang telah pun mengembuskan nafas terakhir semalam dan kita telah pun kehilangan seorang anak Sarawak, terutamanya daripada kaum Dayak yang telah mencapai satu tahap yang tertinggi di peringkat Dewan Negeri dan Negara dan beliau telah pun sebenarnya menjadi dua term sebagai ahli parlimen dan ataupun dipilih untuk menjadi yang di-Pertua Dewan Negara. Jadi saya difahamkan bahawa beliau menghidap penyakit yang dipanggil kita pada elakkan dan Tuhan lebih sayang kepada beliau dan kita akan meneruskan lagi usaha mencari seorang yang mempunyai kemampuan seperti beliau untuk meneraju ataupun menjadi satu ikon kita di Sarawak ini. Dan saya with my heartfelt condolences in deepest sympathy from the bottom of my heart and representing the people of Bintulu and the Dayak community, may his soul rest in eternal peace. And I also want to share the bereavement of the family, especially the wife and the children. And of course, this is the most difficult time in their life. Supaya mereka diperkuatkan iman dan juga sentiasa berdoa untuk keselamatan mereka dan juga keluarga mereka seisinya. Jadi saya merasakan personally I know Mutang as a friend and when he graduated from MU as a lawyer, he is one of the finest student. And he used to be the head boy of Tanjung Lobang. So I think we lost a colorful son of Sarawak. And I wish may his soul rest in eternal peace. Dulu ari nya, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation ke nyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024, Dato' Hii Chang Kee begulai enggau Residen bagi Menua Bintulu Nyurak Keti jadi ke flag off Pelandak Baton ke ngawal 500 penyerta. Program Pelandak Baton tu digulu IKOM Lumba ari bagi Menua Bintulu betuai ke Marilyn Bunga Lian ari main taekwondo serta IKOM Lumba ke bukai. Programnya mega digulu bala atlet nembiak sekolah ngau mega mensia mayuh. Sama datai Menteri di Opis Premier Sarawak Dato Sri John Sikie Tayai, Kaban Kunsil Negeri ADUN Jepak Iskandar Turkee, ADUN Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming enggau temuai ti bebasa ke bukai. Seraya berita ke penudi malam tu pasal bermacam aktiviti udah dilanggur dikena ngericah ke Festival Main Asal Dayak Kapit KDCF 2.0 2024 ke dekat diatur hari 19 untuk 26 Mei tu. Chairman KDCF 2.0 2024 ke mega Pegawai Pelilih Kapit Cherry Sologo sabut madah ke festival penggelama 8 harinya nyadi menalan mantai ke main asal ngau seni raban bangsa Iban di Kapit ngambil ulih dikelala raban bangsa bukai di Sarawak. Kok ya pegawai ngatur edisi kedua KDCF-nya berindi ari pemujur engau pemanah timbal diterima ari 89,000 pengusung ti datai ngericah festivalnya sepemanjai 2 minggu diatur. Objektif ataupun juluk ati. Juluk ati ke pertama, yang paling penting KDCF tu tadi segi namanya kena kita ngetan, kena kita ngenan, lalu kena kita mewarisi kita empu budayanya. Budaya ke bisi kita re, inya budaya kita, seni kita, adat kita re, nya mesti kat detan kita. Nya tuju yang amat. Ambil kebanding kita kan ngetan, begini kita ngetan ke. Ambil kebanding ajat kita. Laban ajat tu tadi, ngajat kita tu tadi re, patut di tan kita hari orang ketua yang gaya kebiak. Jadi program-program ia ke digagak kita itu ilah re, sigi bersangkut paut kena kita mencapai objektif tu. Nya yang pertama lah. Jadi kedua, tujuan KDC itu tadi ia jadi prime mover ataupun penggerak penggerak utama ia kena kita mempromosi mempromosi kita empu culture, kita empu adat, lalu tu tadi jadi ke namanya produk pelancongan. Ia punya komuninya lebuh randau khas begulai dengan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di Komplek Perintah Negeri di Kapit Empai Lama. Kok ya batang pengerami KDCF 2.0 tentu megak program Niti Daun tau ke berjalai berbalau mayuh ngenak ngepan asal diri empu. Jadi tarikh kita ngadu ke pengamat tu hari bulannya kita pelancaran kita agak 19 hari bulan Mei ataupun 19 hari bulan 5 2024 di Town Square. Ini majlis pelancaran. Semasa majlis pelancarannya ialah mayuh aktiviti juga kita. Lebih lagi kita agak program Niti Daun. So Niti Daun tu ialah kita kat bertuai ke Yang Berhormat ada Datuk Jefferson Jamit Unyat ah, yang pungau kita lalu pihak enggak dengan bala UB kita ke bukai pun dijemput kita magang ah. Jadi Niti Daunnya dianggap dadu kita dalam jam 4, jam 4 lemai ada yang tadi kita terus ke Town Square, lalu dianggap kita dalam pukul 6 yang ambil adanya kita lalu bisi majlis pelancaran di Town Square dia. Ya madah baru pengawal nangguh ke KDCF 2.0 dekat dia ke Menteri Kerja Raya Malaysia ke mega Kaban Parlimen Kapit Datuk Seri Alexander Nanta Linggi kena 26 Mei lah. Nak kata dulu Buletin UKAS Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie sebelum ujung ke berita aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Aram kita sama mendak pejalai program Pelandak Baton Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Bintulu kena hari 6. UKAS #SaluranInformasiRakyat.